'O sole mio si tu. Musica positiva, Canto Positivo, il nuovo album di Antoine, prodotto e distribuito dalla Zeus Record. Canto Positivo, 10 brani inediti, ritmici popolari, melodici e passionali. St'ammore ca ce mette 'o friddo 'ncuollo, ce 'o sentimmo 'ncopp' 'e spalle, tale e quale 'a primma vota. Antoine, una bella storia alle spalle tra teatro, dischi, concerti e successi. Una maturità artistica, sobrietà e sentimento che lo proiettano come cantante e personaggio di grande qualità. Vita mia, o buona che sia vita mia. Canto Positivo, il nuovo album su marchio Zeus in tutti i negozi specializzati e i digital store. Te rongo tutte cose, per te faccio tutto per Antoine, Canto Positivo, un album da acquistare, un album da ascoltare.